Yeah. Yeah. My guy, the very guy. Hey, guy, how far? Yeah. Hi, babe. I'm not shaking. Abeg, you get to go help me too. I dey call my mama now. My head dey all finish. I for like make you bring me your phone. 1 minute, make I just call her. Oga, that thing wey you talk, repeat am again. You dey call your mother and the phone credit finish, you come to me. As what? Park keke for me. No, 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 no. Na 1 minute I dey talk. I say I no get the last. You be my guy na, you na my timo timo person. Guy, do am for me, do am for me. For what? I no get credit. Come on, Toto, away. Man. I don't even have credit. As I was busy talking, the last credit to say your credit have been trusted. Hey! 1 minute. Peacemaker, peacemaker. Peacemaker, peacemaker. Hey! Sir, you fine. You too clean. Jesus, na person no dey even dey see you for the area again. Just lost. You dey see, you know say lockdown come. Jesus. Dey see Kami. Can I lost? How can I lost? Peacemaker. Hey, fine man. Yeah, how did they talk? You too like better thing. Who no like better thing? Na small thing una dey find o. No. Look for better thing. Look for big thing. Okay, if you say so. Na airtime I dey find to make call. You wan make call? You would have told me yesterday. Come on, get up from the. Eh? Is it your concern? Is it your concern? Damn you! Shit! Man, I asked for this phone now. Yes, it wasn't them, but now it's available. Is it your own? Is it your own? Young girl. Eh? Come. You see the girl? We Apostle, we hear of this. Na beg I dey beg o. Na beg I dey beg. If you want me to ginger my swagger for the mumu, ask, you shall be given. Ngwanu, I don dey ask you. Just like, subscribe, share. Na beg o. I go buy you kilishi.